Hello, ani vlog nainai takhuk bukhuk rok, tei ani buma buphani soman rok, tei ani bwsa bwtwi rok nahala sini kangla kailaimani bahai khe naithok khe thai tongkha, aise gana gana thainwi jora hwnkhe khaknani si selajak tongsi, tamni hinba kaham khe thai tonglaijak kha borok, bwta bwtwi de wngkha na, bihik bahanok de wngkha na, bwta bahanok de wngkha na, bihik bwsai de wngkha, naisik paila ang vlog nainai rok bwswk naithok khe jorsa khe thailai tongkha. Hinkhe tak borokno khagwi chanani se ang kha sai tongkha. Khagwi chaya khe bo borok sogwi se tha kwlai thang sinai hinkhe ma gana. Hinkhe ba khagwi songwi chalai sino hwnwi ne iko khagwi kwlangna nangkhe school thanani tiyar wngjak ta 8ta o hinkhe school o ma sogwi hinkhe ba. Ga ani loge song songwi ton sinai ta di borok kangla berma bwtwi khlaiwi. Ani loge song le mui songnani bo selaiya jat bwla. Mui bo kothok kothok khe song mano, hwnkhe bo di borok kangla berma bwtwi songwi ton sinai tai ko. Yang rogo teibo tongo naisik pai di ko. Ang teibo tongo. Hwnkhe yang phaising bo haino kangrong thai twi mani naisik, naisik gra di nahala. Kwbangma kangrong thaimungno thai ko, naiphai gra di. Waisa bo ang nong phole phunuk khai ba otirikto khe thai kha hinhala. Kora bang paimani hinhala kora nanglai nanglai ko se bwthai hai khe thai pai soka kwbangma. Na si tam dan kwbang da se da rok yo. Omo naiphai kha di yang naisik pai gra de bangmani bwthai, bwthai bai bwthai, bwthai bai bwthai bo je suke da rok pai khe sa cha pai ya. Chwng le kwnwi si chana hinkhe ani bwsa khoroktham joto baire o tong pai yang yang tong pai. Kwnwi si chanai chwng ibo tor pai chwng khe cha pai se phai iko yang rogo bo naisik pai di. Naisik pai di ang takhuk bukhuk rok. Kaham di norok bo hai khe thai pai ano comment khe sa pai la. Ang norok no ibo kaisa phunukmani karon no ang ulo thwi thang phano naisik di bwthai suru bwthai nahadi se naijak aposa. Ang ulo thwi thang phano ani busuk rok, ani busuk bwthai rok phano ulo nai pai thung. Ani nana hai khe age mui kai chao hinwi. Hinkhe norokno ang kaisa no request, ang ani vlog nainai rokno ang kaisa no norok thani koimung, ani vlog naiwi norok bo jara mui kwthwng rok kai chaya rok, norok bo hai kheno je kai chanai tei ani se tei kai chao, je kaiya rok bo, je kai chaya rok ani bwsa bwtwi ni soman rok kai chaya rok norok bo hai kheno ang hai khe chwng hai khe ani bwsai bai chwng kai lai ta. Hinkhe chwng hai khe haino jaga kwbang nangya, kisa swk jaga tong kheno, nokhla ganda rok haino jaga kisa tong kheno, nokhla ganda rok jaga kisa tong kheno haino phantok phangnwi phangtam, gangla phangnwi phangtam, lobia, lobia songnwi songtam, hinkhe kangrong kisa hai khe kaino hai chamano paiyai yogo, paiyaino haino chamano hinkhe norokni rang rok bo bancha sinai, hinkhe nijini tatka sar kwrwi mui kwthwng rok bo macha sinai. Aboni bagwi bo chwng khe hai khe kai chalai ta ani bwsai bai bo kai ang bo kai naisik naisik khe tei o nala ibo tor bai khe tabuk nai nala je bwthai bai bwthai khe chengok chai tong. Chwng konwi rok bwthai sar bo rwya, bithi bo rwya, kuno bo rwya hai phano se hai khe thai tong pai khe. Tamo thaimung no thai khe ang le takhlai bosoro hai le hai khe le nugo chwng bo kai chao bosor poti no. Hai phano umsuk bwthai wngya kho ta asole umsuk bwthai se phano. Hai khe le isuk khe le thala thaiya kho mina tong phano halai ko. Aise bwthai bai bwthai se nangwi tong lai si bo waisa no. Hinkhe tonsinai ang tini norokno jotono no ani okono naiwi, ani vlog no naiwi norok kaisa jaga phano upokar wngkha hinkhe mane khoroksa khoroksa phano ani vlog naiwi mane ako kaijakha. Ani video naiwi ang hai kheno kaijakha. Kainai ko kubuino jaga kisi chawano phantok phangnwi phangtam, gangla phangnwi phangtam, lobia songnwi songtam, jinga, jinga bo kai chajak tei ang, jinga bo longnwi longtham kaio. Chwng to just phalwi chana ya bwle, just kisa mane mui kwthwng bazar thana nangya jat hinkhe no wngwi thango. Chwng to emne si ani bwsa tin jona toto tongo, hai phano borok baire o se tongwi paima ba baksa Darjeeling o masa khe oko o Khowai o tei masa yang Udaipur phaising tongpaima ba borok bo nogo kwrwi chwng bwkhwnwi chuk chuk bihik bwsai chanai ba. Hai kheno kisa kisa mankhe cha se cha paiya. Ako cha cha paiya. Ani bwsai khe mai songna bo ser ako yapla selai yang khe ang khe phungo school thangjak chao bachainai nok rok pharwi sibwi huwi khum kisa bogwi. Mwtai rogo khum kisa bok trung chao hinkhe no 8ta baje thang hinkhe school o thangwi ma pai hinkhe bo khe diporo phaikhe chalainani hinwi diporo mui rok songwi tonjak jata bo khai. Ani bwsai khe mai mui songna bo selaiya bwla. Hwnkhe ani je sak chalai tongnai rok norok bo comment khe sadi, nong bwsai bo de hai khe mai mui song, mai mui rok songwi ton, norok se tai songwi ton ta na, hai songkha ta, mwnwi kothok khlai hai songkha ta. Abo ani je sak chalai rokno se swngo ang, ani sak chalai rok se sadi, comment khe sadi ani sak chalai rok se. Norok bwsai bo de song. Hinkhe eko imo hwnkhe ang phung phungo eko i khum rokno no, ang i khum rokno no khol khol eko kai tonpai ta khum rok bo, ibo khe sibo bokjak, bogo tai khum no sip hamjago hinwi sibo bogo tai eko ibo no khe. Obo kai tono naithok khe ani bwsajwk kai kai rw phaio. Bo bo sip no hamjaknai bwla, sibo khum boknai bwla, hinkhe ani bwsajwk kai kai ton phaio. Hinkhe bono khe ang sip no rw tai kha. Hinkhe tini aswkno jotono no bye bye.